Kalkalpas ti memorial mi kakabsat. Isu daytoy ang memorial ket isu dijay ipapatay ni Apo Isus. Ket masapon nga laglagipon tayo dayta. Ta nagdakkel ti kay papanan na iti panakaisalakan tayo. Ta isu ay mismo ti bilin na ditoy Lucas 22:19. Ako na dita itultuloy yu nga ramiden daytoy kas pananglaglagip kanya. Isu nga kasla nga selebrasyon numham mga di pakaragsakan tanatay no di celebrar tayo tangamin ket gapo dijay subbot nga isu dijay ipapatay ni Apo Isus ta nagpaay ngamin subbot kayat nasa unday ta ket ni Jesus nagpaay subbot ti sangatawan tapno iti kasta ket mapakawan tayo ken maddaan tayo iti biag ngagnanayon no lakit di ta pagbabawyan tayo met dagiti dakes nga kababalin. Agaramid tayo kadagiti banag amay tunos iti pagayatan ti Dios. Natay ni Apo Isus may paay iti panangsubbot na iti basol ti sangatawan. Isu nga nakapatpateg ken libre sagot ti Dios kada tayo daytoy subbot. Tanawan daytoy saan ang mapakawan dagiti basbasol tayo ket saan tayo met maaddaan iti gundaway nga agbiag nga agnanayon ditoy daga. Nakapatpatag celebraran tayo daytoy. Taagpaay daytoy iti everlasting life. Wenno biag nga agnanayon. Tanong saan ang mapakawan dagiti basbasol? Saan tayo met maikkan iti gundaway ang mapakawan ken agbiag iti agnanayon. Isu dayta ti awawagan mi iti memorial. Pananglaglagip iti ipapatay ni Apo Isus. Nagpaay isu na subbot ti sangatawan. Saan la ang gayam subbot ti basol ti sangatawan. Ta iti panagbasol daadan ken Eva ket natawid tayo dayjay basol. Ken sabali lang met dagijay pagbasulan tayo. Saan mayan nurot wenno saan apagayatan ti Dios. Ibasa tayo man daytoy pagayam. Daytoy kunana iti 1 Corinthians 11:24. So ibasa tayo kakabsat daytoy 1 Corinthians 11:24 aging gana iti ibasa tayo man kakabsat daytoy 1 Corinthians 11:23 to 27. Ako na ditoy ta inawat ko iti Apo dayjay inawat ko kada kayo nga iti rabii panakatraidor ni Apo Jesus nangala iti tinapay ket kalpasan na nagyaman pinispisi na sa kinunana daytoy ti mangisimbolo iti bagik nga agpaay kada kayo itultuloy yo nga aramiden daytoy kas pananglaglagip kanyak. So itultuloy tayo kano nga aramiden data every year. Inala namot ti kopa idinalpas dan anang rabii ket kunana daytoy kopa ti mangisimbolo iti baro a tulag patalgedan ti darak. Itultuloy yung aramiden daytoy. Kaano man nga uminom kayo ti daytoy kas pananglaglagip kanyak. Ta kaano man akaninyo daytoy at tinapay ken uminom kayo ti daytoy kopa ipakpakamuyot ipapatay ni Apo agingga iti iya ay na gapuna sino man asan amay kari. So saan nga amin ket may kari iti daytoy nga emblema tinapay ken dijay arak. Sino man asaan amay kari amangan iti tinapay wenno uminom iti daytoy kopa ket makabasol may naig iti bagi ken darat ti Apo. Ket no dapay dagiti kayat yu amaamon papagayam na saysayaat no basain nyo amismon kadagiti Bible yu. Okay? Thank you for watching. See you!